Je rêve de retrouver le plaisir des choses simples, car le temps d'un battement de cils, les fleurs ont été remplacées par le bitume et leurs couleurs ne sont plus qu'un souvenir nostalgique. Je rêve d'une nuit si paisible à en rendre les églises cupides, de pouvoir écouter ma musique sans que la publicité m'envahisse. Que l'on apprenne à apprécier le monde tel qu'il est sans nous, qu'on prenne le temps d'écouter nos rivières, tendre l'oreille pour écouter le chuchotement des arbres et voir les millions de feuilles danser dans le vent. Je rêve d'une éducation qui favorise l'empathie, où l'école nous apprendrait à apprécier un livre sans considérer uniquement la pensée de l'auteur, mais aussi celle du lecteur. Je rêve d'une humanité qui étreint les petits bonheurs, où l'on peut traîner dans son lit sans fin, profiter de la chaleur du duvet au matin. Apprécier la saveur du chocolat sans compter les calories qui s'en suivent. Et finir mon film sans l'angoisse du réveil le lendemain. Je rêve de la pluie sur ma fenêtre en automne, un chocolat chaud entre mes mains, ou d'une bouffée sans être masquée, de l'odeur du béton bien mouillé. Je rêve du miel au petit matin, parfaitement étalé sur mon pain. L'odeur de la lessive étendue dans le jardin, Madeleine de Proust qui m'étreint. Pouvoir enfin retourner voir un Pixar au cinéma, redécouvrir ma série favorite à l'infini, apprécier un coloriage en vacances, nostalgie d'une enfance. En hommage à mon quartier que j'ai tant voulu quitter, je rêve d'une utopie où les petits bonheurs ne se perdent plus. Car le temps d'un battement de cils, les fleurs ont été remplacées par le bitume. Putain, mais mec! Arrêtez de nous casser ici, là! Quittez la manifestation!